Fideo dosbarth i chweith ar gyfer mathemateg a 2.1.3. Diferu ffwythiannau esbonyddol. Ni'n mynd i edrych ar y ffwythiant esbonyddol ryfeddol. Pam ryfeddol chi'n gofyn? Wel, gawn ni weld nawr. Os yw y neu f of x yn haflu e i'r pŵer x, e yr rif pwysig yna sy'n 2.71 ac yn y blaen, yr rif pwysig sy'n beth yn newid, pan mae'r graffin yn ryfeddol? Wel, f dash yw graddiant y tangiad, felly dyma'r tangiad yn las neu porffor, graff y ffwythiant yn yn haflu fx yw e i'r pŵer x, graff y ffwythiant esbonyddol, a yw'r gwerth x ar gyfer y pwynt. Felly dyna'r pwynt ni, a yn y pwynt yna mae a yn minws 2. Y graff yn wyrdd a'r tangiad ar y pwynt yna yn 0.14. Felly e i'r pŵer minws 2 yn 0.14 a f dash ar gyfer minws 2 yn 0.14. Beth sy'n digwydd os byddwn ni'n newid gwerth a? Felly symudwn ni a yna'r trychwch ar beth sy'n digwydd ar y ddoi werth. Gwerth y ffwythiant a gwerth y graddiant y tangiad. Mae'r ddau yn nhw yr un peth a'i gilydd. Felly ni wedi mynd o x yn haflu minus 2 i x yn haflu plus 2 a ni wedi gweld bod gwerth y ffwythiant a gwerth graddiant y ffwythiant yr un peth. Felly, diferu'r ffwythiant esbonyddol. O'r clip fideo blaenorol, mae'n debyg bod gwerth graddiant y yn haflu ax yr un gwerth a'r ffwythiant ei hunan. Felly, gallwn ddod i'r casgliad, os yw y yn haflu e i'r pŵer x, bydd dy ydy x yn haflu e i'r pŵer x, y ryfedd iawn. Ond cofiwch, dyw hwn, dyw clip fideo ddim yn profi taw hyn y sefyllfa. Mae yn, ond mae rhaid diferu o egwyddorion sylfaenol er mwyn profi fe'n iawn. Be sy'n digwydd os oes gennym esbonydd o ffwythiant arall, e i'r pŵer ffwythiant gwahanol? Wel, yn y sefyllfa yma, cawn y yn haflu ffwythiant gx, lle gx yw'r ffwythiant lle mae e i'r pŵer iddo, a fx yw e i'r pŵer x neu gx. Felly, gan ddefnyddio reol cadwyn neu reol ffwythiant-ffwythiant, ni'n diferu'r f yn ôl yr uned yna, felly f dashed yr uned, a lluosi fe gyda diferiad y bracet, diferiad y ffwythiant mewnol. Felly, os yw fx yn e i'r pŵer x, a gan bod f dashed x hefyd yn e i'r pŵer x, a'i diferiad, bydd f dashed gx yn e i'r pŵer gx. Felly gallwn ni o reol cadwyn, gallwn ni ddefnyddio g dashed x e i'r pŵer gx. Felly e i'r pŵer rhywbeth yn e i'r pŵer rhywbeth lluosi gyda diferiad yr rhywbeth. Mae hyn yn gwneud o reol cadwyn yn hawdd i'w defnyddio gan gyda e i'r pŵer y ffwythiant. Defnyddio'r reol cadwyn a reol lluosi gyda rhain. Diferwch hyn mewn perthynas ag x gan symlaeddio'ch ateb. Felly gyda ni fan hyn ar mae y yn haflu x i'r pŵer 5 lluosi e i'r pŵer 3x. Felly mae lluoswm gyda ni fan hyn, mae u lluosi v gyda ni, a mae e i'r pŵer 3x yn ffwythiant ffwythiant. Sut ydyn ni'n cael hwn? Felly galw'r i bedol yn x i'r pŵer 5 a'r v yn e i'r pŵer 3x a mae angen i ni gael v du dx plus u dv dx neu'r ffordd arall o gwmpas os gan bod ni'n adod os dim gwahaniaeth pa ffordd. Felly
Mae gyda ni differiad yr yw yw 5x i'r pwer 4 a y fi yw e i'r pwer 3x. Fy'n ochr arall, mae x i'r pwer 5 dyn ni, mae'r yw gyda ni. Nawr mae angen differiad y fi, differiad e i'r pwer 3x. A mae ffwythiant dyn ni fyna. Felly, differiad y 3x yw 3, a e i'r pwer rhywbeth yw e i'r pwer rhywbeth, a ni'n eisiau'r rhywbeth i fod yn 3x. Felly e i'r pwer 3x yn dyferu bod yn e i'r pwer 3x lluosid y 3. A ni wedi gosod y 3 yn y blaen, achos mae fe yn beth mae bobl yn arfer wneud. Ffactorio hwn, mae gyda ni x i'r pwer 4 ar y ddau derm, a mae gyda ni e i'r pwer 3x yn y ddau derm. Neud bracket. Nawr, mae 5 ar ôl ar y blaen a mae 3x arall ar ôl ar yr ail derm, ond ni'n gallu gosod nhw lawr yn y ffordd yma achos mae'n arferol i wybod termau ag x uwch o flaen y rai eraill. Felly, x i'r pwer 4, e i'r pwer 3x, bracket 3x plus 5 sydd gyda ni am y differiad a wedi symleiddio. Ry nesa, dyfferwch hwn mewn perthynas ag x gan symleiddio'ch ateb. Felly mae ffwythiant gyda ni fan hyn. Mae fx yn hafalu e i'r pwer cubic gyda ni fan hyn, hafaliad neu mynegiad cubic. X cube plus 2x sgwar plus 5. Felly dyna'r ateb. Differiad y ffwythiant yw 3x sgwar plus 4x. A e i'r pwer rhywbeth yw e i'r pwer rhywbeth, gan gofio roi rhywbeth fel y ffwythiant mewnol. Felly, ffwythiant, e i'r pwer, ymwneud e i'r pwer, lluosi gyda differiad y pwer. Ydyn ni'n gallu symleiddio hwnna? Wel, mae'n edrych bod digon syml fel mai, a dwi'n mynd i wneud y mwy cymhleth trwy tynnu mas x o'r bracket cyda yna. Gallwn ni tynnu x mas, gael fe 3x plus 4 ar ôl yn y bracket cynta, lluosi x, lluosi e i'r pwer. Ond, bydde ni'n meddwl bydde digon syml i ddod i fe yn y ffurf yma a nid symlaiddio fe'n fwy. A dyna ddiwedd cyflwyniad yna.